Djentis, Governu di Kabu Verdi nunka rukunhese Francisco Carvalho komu un grandi omen pa transforma trabadju ke faze dentu di kapital di Kabu Verdi. Mas Governu di Kabu Verdi ta rukunhese Presidenti di Kanbra di Son Filipi. Agora kel-li ki é live ki N sa ta ben papia. N sabe ki txeu algen ka sta preparadu pa dimokrasia. Pior koiza ki ten é konfuzon. Konfuzon é instabilidadi. Konfuzon é un ataki mental. Konfuzon e ta kriau indisizon. Konfuzon e ta kriau separason. Konfuzon e ta kriau stadiu stadu di medu, di insuguransa. I nes prinsipiu mumentu sistema di Kabu Verdi, pulitiku di Kabu Verdi é un disgrasia pa menti di un kabuverdianu, pa spiritu di un kabuverdianu. Mudansa ten ki ten, bu kre o bu ka kre, purki na lei di Lavoisier nada se perde, tudu se transforma. Nu ta bai na prublemátika da dialétika du konhisimentu di Descartes. Coegito ergo sum, logo penso, eu existo. Mas ao mesmo tempo e fala, são as forças das lutas contrárias ki ta faze com que tudo ta kontuina ta transforma. Agora nu analiza es kiston li. Governo di Cabo Verde ta apoia Nuias Silva, Ulisses Correia Silva, Nuias Silva E sa ser un prigu pa dimokrasia y tanben pa dizenvolvimentu di Kabu Verdi. Purki sima nu sta, nu ka pode fika. Djentis, nhos konpartilha, N ben fala nhos un poku sobri es guvernu kontra Francisco. Ok? Ago, modi ki guvernu ta ntirfiri na autarkias. Nu ta ben fala keli tudu, ok? Nhos konpartilha, djentis, pa tudu mundu konpartilha, tudu mundu konpartilha es live. Pa tudu mundu konpartilha es live, porque é prisizu di nos tudu sta li a un ben aja pa Kabu Verdi. Porquê? Porque governantes di Kabu Verdi ke disgrasia di Kabu Verdi. Djentis, N ta pidi kada un di nhos pa nhos konpartilha es live li porque é muitu inpurtanti. É muitísimu inpurtanti. Tudu algen pa konpartilha es live li porque é muitísimu inpurtanti. Tudu kabuverdianu pa konpartilha es live li. Governu di Kabu Verdi sa ta ataka Francisco Carvalho, logu si es ataka Francisco Carvalho es ataka vontadi di povu, pamodi Francisco Carvalho ka tene apoiu di PAICV au longus di se 4 anu di mandatu. É povu di Kabu Verdi y trabadju ki Francisco faze y se ekipa di Kanbra ki faze tudu es transformason na menti di povu y ku umildadi di kel lider ki é Francisco Carvalho. Djentis, nhos konpartilha purki é muitu inpurtanti, muitísimu inpurtanti. Nu sa ta ben faze un análisi purki ten uns algen ki sa tenta konpiti na Facebook. Djenti, nhos obi li. Ami N ka ta ba pájina di ningen, ami N ka ta ba postu di ningen pa N bai ki ta apoia Francisco Carvalho, purki nos nu ka sta na konpitison nau. Es li ten ki fika klaru pa tudu algen. Alex ka sta na es kaminhada li pa konpiti ku bo nau. Alex ka sta nes kaminhada li ó voz di povu pa ten un puzison. Alex ka sta nes kaminhada li pamodi kanpanha di PAICV, pamodi di legislativa. Alex sta nes kaminhada li desdi kantu José Maria Neves staba na se mandatu. Alex staba nes kaminhada li desdi ki Ulisses staba na Kanbra Munisipal. Antis di Oscar. Ami N sta na es kaminhada li, é ka oji nau. Ami N sta na es kaminhada li, ma un prufeta ta speraba kel líder, ki é Francisco Carvalho, pa ben parseba. Prufeta ta ben antis di Mesias. Prufetas ta fala antis di kontise. Prufeta ta faze anúnsiu, dispôs ta ben ten xegada. Nton, muitu di nhos ki sa ta faze post, ki sa ta skrebe, ki sa ta faze vídiu, live, u ki for, nhos atxa-m li, nhos ta dexa-m li, nhos ta bai, nhos ta dexa-m li, inda nhos ta torna ben, nhos ta atxa-m li, purki kel-li é un mison, é ka un puzison. Puzison é kel ki bu ta dadu, ami N ka dadu, nau. Ami Deus pô-m nes kaminhu. Nton, es kaminhada li é un kaminhada dolorozu. Nha mai juelha na txon, txora, ta pidi-m dizimola antis nha mai sapadu pé. Txora, pidi-m Alex dizimola, nha fidju matxu. Bu vida dja muda, abo dja bu muda pur konpletu. Para ku es, e atxa kuma é un lokura. N fala, mamá, pa N fla un kuza, mamá, kel-li é un mison ki Deus tene-m. Si Deus sta pur, sta pur mi, ken será kontra mi? Abo é kontra mi, nha mai. Agora, Francisco Carvalho nunka foi rekonhesidu pa governu di mpd. Algen ki ta apoia governu di mpd, algen ki sa ta apoia Nuias, anhos é disgrasia di Kabu Verdi. Oji N sa ta bai go frontalmenti ku nhos. Pamodi anhos nhos sa ta pripara un ekipa pa nhos mata povu di Kabu Verdi. N ta ben prova nhos duranti es live li. Anhos nhos sa ta pripara un ekipa pa ben mata salvador di Kabu Verdi. Pa ben mata kel lider ki sa ta ben tra Kabu Verdi des mizéria. Sa ta ben rususita sonhu di povu, di koitadus, di piskadoris, di rabidantis, di pexeras, di kondutoris, di jovens ki sta, jovens di Kabu Verdi sta tudu na lua, na droga, na álkua, na putaria. Un país di louku i loukas. Pais i família sa ta dizuni pur kauza país sima sta ka pode fika. Jovens sa ta bandona país, prufisionais sa bandona país, un país sen prinsípiu, sen étika, sen mural. Un país di manipuladoris. Un país triste. Un país ki ka ten saúdi, ka ten ospital, ka ten barku, ka ten avion, ka ten trabadju, ka ten oportunidadi, ka ten suguransa. Tudu jovens di Kabu Verdi dja dja dizuspera. Bo ki ta apoia guvernu di mpd, abo é asasinu di povu di Kabu Verdi. Oji N sa fala duru, pamodi si nu odja na 8 anu, 9 anus di es guvernu li, gentis, nhos sabe kantu koitadu ki more? Abo é mau, abo é algen mau. Má sima sta fla Deus ta da kada algen se sentensa di akordu kel ki bu pratika. Abo é mau. Abo é mau. Abo é mau. Bu ta kontribui pa morti di bu irmon. Bu ta kontribui, kontribui pa morti di bus bedjus, pa morti di bus kriansas, pa morti di famílias ta separa, di emigrantis kada vez más afastadu di se, di se, se biku na undi ki sta enteradu. Di piskadoris ki sa ta reduzi kada vez más. Un bes Kabu Verdi era un país di peska. Gosi Cabo Verde sta un país bu ka sabe nen di kuzê. Agora, kes algen manipuladores, manipulador é ka Ulisses, manipulador é bo ki sa ta apoia-l. Manipulador é ka Nunes, manipulador é bo ki sa ta apoia-l. Manipulador é ka José Maria Neves, é bo ki sa ta apoia-l. Manipulador é ka Rui Semedo, é bo ki sa ta apoia-l. Porque nhos kre kria un instabilidadi mental y spiritual na povu di Cabo Verde, na un povu ki sta ta sufri. Nhos ka ten pena di povu di Cabo Verde. Nhos ki ta apoia kes disgrasias la. Nhos responde-m, Nhos ka ten piedadi? Nhos ka ta xinti nun kanpaixon pa koitadu? Pa un ospital ku ta paga kama pa bu ten fidju? Pa un ospital ki bu ta paga karinhu, bu ta luga karinhu pa pode leba ospital, pa pode bu duenti anda dentu di ospital? Pa un ospital ki bu ta leva agua karamulu, kes di Trindadi, pamodi ospital ka ten agua pa da algen, ka ten un sumu pa da algen? Ah, bu ta kunpra senha pa bu vizita bu duenti. Abo é mau. Un hospital ki na 8 dia, 8, na 20 dia ta morre 8 kriansa recém-nascido prematuros. De um bes no mesmo sala. Abo é mau. Abo é mau. Pa jovens ta vive na lixera. Dentu kontentor. Nhos imajina duensa mental ki sta dentu di Kabu Verdi. É ka kes algen ki tene duensa ki nase, ki sima nu ta fla dodu, ki nase ku prubléma mental, nau. Algen ki foi kriadu duensa mental pur un sistéma ki faze-l ser duenti. Agora o ki é inkrivel, bo ki ta apoia es governo, ki ta apoia es nuia, abo é um doente mental também. Porque se bu tem juiz, bu tem, bu tem consciência, bu ka ta fazeba kela. Porque país sima sta ka tem solução. Agora deixa-me mostra nhos kuze ki nhos ta odja di sini. Tem alguém ki fla-m kel-li dja dura. Nhos odja, governo di Cabo Verde ta kondikora nuias. Aliansa di Ulisses Correia Silva e Nuias. Kel aliansa, aliansa di governo ku Câmara di São Filipe, ku presidente di Câmara di São Filipe. Agora, também é daba 36 por, 56% pa Câmara pa Nuias, Nuias Silva. Pamodi el é Correia Silva, Nuias Silva. Gentis, povu di Kabu Verdi, es situason é dramátiku, é un situason di penúria, é un situason ki ami N sa ta odja, bo bu ka sa odja. Kes pulítikus li, Es é disgrasa di povu di Kabu Verdi. É ka purtugês, é ka xinês, é ka fransês, é ka ninhun rasa ki sta na Kabu Verdi. É kes li ki sa ta mata povu di Kabu Verdi. Agora u ki é inkrivel, es kre mata ken ki ben salva. Es kre mata speransa di un omen ki povu sa ta kridita nel. Agora ki dia, agora nem faze un análise li. N odja un senhor, kel koisa duen. Duen pamodi povu di Kabu Verdi sta duenti. Intelektuais di Kabu Verdi sta paralizadus mental, spiritual. Xa N splika nhos. Es ba kondikora Nuias pamodi se trabadju na Kanbra Munisipal di Son Filipi. Agora nu en faze un análise go. Bu ta konpara un prizidenti di kanbra ki ten menus di ki 14 mil populason ku un prizidenti di kanbra ki é di kapital ki ten mais di 200 mil populason. Bu ta konpara trabadju fetu na Son Filipi ku trabadju fetu na praia. Só trabadju fetu na Txada Santo António pa faze é más grandi di ki di São Filipe, é más txeu di ki São Filipe. Só un asfalku ki bu ta faze na Palmarexo ta da tudu obra pa, pa kustu e ta kubri tudu kel di São Filipe. Nhos sabe kantu koitadu ki ten dentu di praia? É más di ki populason di Fogu. Nhos sabe kantu rabidanti ki ten dentu di praia? É más di ki algen di Fogu. Nhos sabe kantu dizenpregadu ki ten dentu di praia? É más di ki algen di Fogu. N ka sta fala-u nen di Son Filipe. Nhos sabe. kantu algen ki ta vive di lixu dentu di praia? Nhos sabe kel-li? Nhos sabe kantu prostituta ki ten dentu di praia, jovens? Nhos sabe kantu grupus rivais, na kada grupu rivais, kantu algen ki es ten, kantu joven ki sa ta mata konpanheru dentu di praia? É más di ki populason di Fogu. Di Fogu nau, di Son Filipi. Nhos sabe kantu trafikanti di droga ki sta dentu di praia? Nhos sabe kantu lugar ki ta vendedu grogos, fedi, kes tudu porkeria ki ta vendedu dentu di praia? Nhos sabe kantu duenti ki sta dentu di praia? Algen ki ka ta txiga ospital pamodi ka ten kondisons. Nhos sabe ki na praia ba fazedu un otu ospital la na, ba fazedu un, un simitériu la São Filipe ki sta ta pensadu ba abridu más simitériu. Nhos sabe kantu algen ki ta móre pa dia dentu di praia? Algen ki móre sô na 2000, xa-m fla nhos algen ki móre sô na 2024 é kuazi más di ki metadi di populason di São Filipe dentu di praia. N sa ta fala nhos sô ki móre, ki nteradu. Nhos sabe kantu koitadu ka ten agua na kaza dentu di praia? É más di ki algen di São Filipe. Nhos sabe kantu mudjer ki ka ten maridu, ki ka ten pai di ses fidju pa da kumida, pa juda-l na kustu di kaza? É más di ki algen na São Filipe. Agora, governu di Kabu Verdi, governu di Kabu Verdi dja faze parseria ku presidenti di Kanbra di São Filipe. Anhos kre mata povu di Kabu Verdi? Ago nhos odja, algen ta fla, pamodi kel-li sta na odju di tudu algen. Janira fla na parlamentu, aliansa ku menbrus grandis di PAICV ki Fábio, Nuias, Sueku, Rui Semedo, porque Rui Semedo ka papia, ken kala, ken kala konsente. Nton nhos odja un situason, es vota na MPD, es vota kontra PICV. Ki dia ku un visi-prizidenti, ku prizidenti di kanbra di PAICV ta vota kontra riprizentanti di PAICV ta bota favor aliansa ki es faze ku MPD. Será ki nu tene 3 dja surji? Gosi nu ten PAICV, nu ten aliansa entri PAICV i MPD, ka nu ten MPD radikal. Nu tene kel 3 li. Gosi li nu ten un direita dentru di PAICV. Nuias Kure, Nuias Silva é direita di MPD dentru di PAICV. PAICV ka ten direita, PAICV ten só eskerda, ki é povu. Agora, kuzê ki ta, kuzê ki ta duen é pamodi pesoas ku, ku, ku pesoas ki, pesoas ki ka ta inporta ku vida di koitadus. Pesoas ki ka ten amor a se povu, pamodi kel situason sima sta dentu di Kabu Verdi li, na undi ki na 20 dia ta móre 8 kriansa, é un kuza di bu pensa. Má ningen na Kabu Verdi algen sta duenti, ningen ka ta papia. Abo kel-li si é na Mérka, nhos obi, kel-li si na Mérka é un dizusperu. Kel-li si é na Mérka, el ta kóre mundu interu. El si na un ospital na Mérka, na 20 dia, móre 8 risenti-nasidu ki sta na inkubadora. Gentis, e, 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 e kel ospital ta fitxa, kel, kel responsável, mo, bu ten ki ba xinta. Mo, é, é indemnizason, é problema, é kuza ki ka ta, ka ta da pa intende própi. Mas só na un povu duenti mo na Kabu Verdi ki pulítikus ta faze kela. Pamodi es guvernu li, duranti 9 anu, inda na 2025, na períodu a poku dias li, ta móre 8 kriansa resén-nasidu na un ospital, no mesmu sala, no mesmu departamentu, neonatalogia. Gentis, kel-li na un ospital sentral, Batista di Souza. Ospital sentral, Batista di Souza. É ka kes ospital di Mai, di Brava, di São Nicolau, não. Ospital sentral, Batista di Souza, na São Vicente. Povu di Kabu Verdi, nunka guvernu kondikora Francisco Carvalho. Nunka guvernu Ulisses Correia Silva rekonhese trabadju di Francisco Carvalho. Pamodi go ke so povu ki ta rekonhese go. Nuias é un visi-prezidenti di paicv. Abo é un vergonha di pulítiku di Kabu Verdi. Abo é un vergonha di un reprezentanti di paicv. Purki si visi-prezidenti tinha karáter di verdadi, kantu Ulisses Correia sa ta atakaba Kanbra di Praia pa benefisia-u, abo éra primeru ki ta tomaba puzison pamodi bo é visi-prezidenti di paicv. Mas bu mete bu rabu dentu di kel kau, komu bo é visi-prezidenti di paicv, bu larga Francisco pa ba distranka. Rui Semedo, komu é prezidenti di paicv, el é ke un susesor ke se visi-prezidenti. Un omi ki ka faze nada na paicv. Rui Semedo ka faze nada na paicv. Ami algen ta fla-m pamodi N sa ranja prubléma. Si ami é prubléma di paicv, nton paicv pode kaba pa torna faze di novu pamodi Alex é ka nada dentu di paicv. Alex, Alex é ka militanti, Alex é ka delegadu, Alex é ka visi-prezidenti, Alex é ka diputadu, Alex é ka prezidenti. Alex é ka vereador, Alex é ka presidente di Câmara di PAICV, Alex ka ten nada ku PAICV. Alex ten a ver ku povo di Cabo Verde. Alex ten a ver ku Francisco. Agora nhos odja un situason. Fazedu, nhos ba ta odja. Tradu taxa di rabidanti. Reduzidu taxa di kondutoris. Tradu taxa di taksista di kondutor di viaji na la na Sukupira. Bu ka pode sa ta paga pa sa ta bai ben. Fazedu 600 kaza di banhu. 600 kaza di banhu na kuartu banhu, uh, kuartu banhu sin, kaza di banhu na praia. Governu nunka ben, nunka ben agradese kela. Gentis, nhos, nhos responde. Podu más di 100 kaza água denti. Nunka governu ben da Francisco parabéns. Podu tetu na kaza di algen di más di más di 200 kaza konpodu, podu tetu pa podi kes família ka sufri na txuba. Nunka governu ben rekonhese. Mandadu joven ku bolsas di studu di Praia pa Europa ki Açores, nunka governu ben da parabens. Kriadu vagas pa más di 200 studanti sai di Kabu Verdi, nunka governu ben da parabens. Kriadu parseria ku Asosiason di Difisientis, ki é Jacob é un di kes prizidenti, ki na undi ki Kanbra ta da se kontributu konstantimenti, nunka guvernu ben da parabens. Tradu X kuantidadi di dinheru di Kanbra pa da tudu timi di futebol na Praia, nunka pa kontribui pa disportu, nunka guvernu ben da parabens. Nhos odja un situason. Fazedu asfalk alkatruadu na Monte Vermelho, nunka governu ben da parabens. Fazedu asfalk la na, na, na São Francisco, nunka governu ben da parabens. Nhos ba ta odja. Fazedu na Kalabasera, asfal konpodu rua tudu lugar, nunka guvernu ben da parabens. Konpodu bala i ribera, txuba ben ningen ka briga agu pa matas dentru di kaza, nunka guvernu ben da palmares. Fazedu kel spasu di boka di bala la na i Gamboa, nunka guvernu ben da parabens. Fazedu asfaltu i strada la tras di Ojeni Lima ki ta kanba pa ladu di ladu di mo ki sa fla kel ladu ladu ki ta bai pa kes monti monti ki ta ba pa kel N skese nomi di kel monti. ki ta bai tudu ta bai ta bai nkontra la ku ladu di Palmarexu nunka guvernu da parabens dadu dinheru pa. rabidantis pa pode inisia ses negósiu di melhor manera, nunka guvernu da parabens. Kriadu mais di 40 postu di trabadju na Kanbra Munisipal ke pulísias munisipais ki família kumesa ta ten se saláriu mensalmenti ki gosi li pa kontribui non so di saláriu mas tanben di suguransa nunka guvernu ben da parabens. Lebadu anbulánsia pa pa praia ki Francisco leba, entrega un pa Pico ke kanbra di era kanbra di MPD, Francisco oferese kanbra di MPD un anbulánsia na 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 Picos, nunka guvernu da parabens. Francisco leba tanbê dôs bonberu, un bonberu pa Praia e dôs di sel, má kel otu é da Son Visenti, komu é un sentru urbanu tanbê muitu grandi, na undi ki ten Ospital Sentral. Nunka guvernu ben da parabens. Gentis, kuzê ki nhos krê pa N fla nhos más? É un monti kuza. Ten kel ki nen, ten kel ki nen ka sta pasa-m pa kabésa. Nton, si nu odja gosi Falka, si nhos odja Lenkatxor, Paiol y Txada Grandi, Len Ferrera y Kastelon, Ponta d'Agu, nhos odja tudu kes zonas la, Txadinha, bu ta kanba Várzea, bu ta ba Santaninha, bu ta ba tudu kes lugar, tudu trabadjus fetu, nunka guvernu da parabens. Guvernu di Kabu Verdi, se objetivu dja el konsigi é tene nuias djuntu ku el pa distabiliza MPPAICV. Pur is ki es prémiu li, kes prémiu li, es prémiu li, nuias ten razon di resebe es prémiu li di Ulisses Correia Silva. Porque gosi li, a el é ka PAICV. Nuias, nhos obi li, Nuias Silva é ka esquerda mas, el é direita, el é MPD. Nton kuzê ki nu sa ta odja? Nu sa ta ben odja un luta di sistema kontra Francisco. Porque é un vergonha pamodi bu ka ta odja UCID, bu ka ta odja PP, ta mata Francisco. Bu ta odja go se irmon ki kria dentu kaza, ke ta fla el irmon mas bedju di PAICV, pamodi ten un karera, un perkursu, perkursu di porkaria ki bu ten. Bu ten un perkursu di disgrasia di PAICV ki bu sta nel gosi li. Gosi li Nuia sta djuntu ku Ulisses Correia Silva pa distrui Francisco Carvalho pa ka ser presidenti di PAICV. É un tristeza. Agora, u ki ta dimostra kel prémiu ki, ki Ulisses Correia da a Câmara Municipal di São Filipe li. Trabadju ki Francisco faze na Câmara Municipal di Praia, São Filipe ka ta faze-l nem na 10 anu. Nem na 20 anu, acho eu. Xa-m fla nhos asi. Pamodi Praia, só txada Santo António ta mete São Filipe la di dentu, en termus populasional, 7, 8 ô 10 vez. Txada Santo António ten más di 80 mil populason. Txada, kel Txada Santo António interu. Fogo ten, São Filipe ten menus di ki 13 mil populason. Nhos odja, nhos odja un sentidu di un lokura. Kel é Txada Santo António. N ka fla nhos no. Praia ten más di 200 mil populason. Nhos sabe kuzê ki kel-li é? Pa guvernu ka ta rekonhese un prizidenti di kanbra ki é di puder, ki é kanbra kapital di Kabu Verdi, ki é sentral. El ta ba rekonhese un kanbra pamodi kel kanbra el sabe ki ten un studu fetu ki Francisco Carvalho é pulítiku ki sta más kapasitadu, más popularidadi, más umanismu, más amor, más trabadju. Francisco faze na 4 anu más trabadju di ki guvernu di Kabu Verdi na 9 anu. Kenha ke di mpd pa xinta frenti di mi li pa nu ben faze anotason. Ki trabadju ki guvernu di Kabu Verdi faze nes 9 anu li? Ospital. E ka faze. Portu, e faze portu inkadjadu. Barku, nu ka tene. Avion, es ki kaba kel. Barku, es ki kaba kel. Aeroportu ka tene. Kes grandi obra, mano. Agora, governu di MPD, nhos odja modi ki Nuias i Rui Semedo i e kupla di PAICV, anhos é disgrasiadu. Oji N sa ta papia a sériu. Nhos odja, pamodi ki Ulis ka ba faze kaza banhu la na Son Filipi? Pamodi ki Ulis ka faze kaza banhu la na Kanbra di Mai? Pamodi ki Ulis ka faze kaza banhu la na Son Visenti, ô la na Son Nikulau, ô la na Brava, ô la na Son Santa Katarina, ô la na Tarrafal, ô la na Órgãos, ô la na Piku, ô la na Santa Krus? Pamodi ki el ka ba faze kaza banhu na separadu di pa ba faze fora, el ba faze kaza banhu dentu di praia? Será ki algen algen ki ta mora na Son Nikulau ten ki koka la txada? Algen ki ta mora na Mai ten ki a koka la bera mar? Algen ki ta mora na Bovista ten ki ba, ba, ba bera mar a faze nisisidadi? Kes, be, ke, nhos odja pa ba bota lata di pupu na, na ribera. Po nen ribera ka ten. Na kobon. Nen kobon ka ten pamodi lugar é planu. Nhos imajina ma e ba faze kaza di banhu na praia pamodi Francisco sa faze kaza di banhu na praia. E ba kopia trabadju ki Francisco sa faze. É un vergonha pa un primeiro ministro ta ba faze kaza di banhu, ta ba faze i kalset i paseiu di algen pasa. Na praia. Pamó ka faze paseiu la pa mai, la pa interior di mai. Ala, ala mai, mai ka tene nada. Mai, mai, mai sta, mai, mai ta dau pena. Eli, algen di mai, nhos diskulpan. Un kambra ki sai dexa kofri vaziu ku, ku 400 i tal kontu. 400 i tal kontu ta da 4 mil dólar. Kel-li inda Nuias Silva ta odja Rui Semedo, ta odja Francisco ta lebadu tribunal 4 bes ta fika kaladu. Abo bu ta odja bu fidju ta akuzadu, ta ba buskadu dentu di kaza, ta tomadu ses tilifoni, ses aparelhu, ta tomadu ses konputador, ta tomadu ses materiais di trabadju. Abo komu pai, bu ka ta difende bu fidju? Rui Semedo ku Nuias, anhos é disgrasia di Kanbra Munisipal di Praia. Ma grasas a Deus, sima es ta fla, Deus é más grandi di ki nhos. Pur enkuantu nhos sa ta julga kóntra Deus, nhos sa julga, nhos sta di ladu di diabu. Pamodi? Abo ki dia ki bo é prizidenti di un partidu, bu ta odja fidju di bu partidu, ki é prizidenti di Kanbra di Kapital, ta sufokadu, ta matadu, ta fazedu di tudu manera pa tomadu Praia kuste ki kustar, bu ta odja Rui Simedo Nuias nunka sta na ladu di Francisco. Nhos odja Rui Simedo ta anda Praia ku Francisco Carvalho? É un dia, do, un dia ki anda kel. Duranti 4 anu, nhos odja presidenti di Kambra di nhos odja visi-presidenti, visi-presidenti evidenti ke ka ten tempu pa insala fogu ku Kambra di São Filipe ku Ulisses. Nton, es ben au longus di anus ta konselha ku Ulisses Correia Silva pa kon ki Nuias serba presidenti di PAICV. Mpd ka pode skodje presidenti di PAICV, nha jenti, keli na kabesa di kenha keli pa algen di mpd, di PAICV ka ntende keli. Modi ki un presidenti di mpd ta disidi ken ki ta ser presidenti di PAICV? Pa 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 Pedro Pires ka ntende keli, pa pa Rui Semedo, pa pa ningen, pa ningen ka ten kabesa pa pensa keli. Nhos obi un kuza li. Es ta fla-m ki N sta papia atoa. Ago N sta papia atoa. Gentis, nhos obi un kuza li. Abo verdadi sta na rostu di tudu algen. Janira fla na parlamentu. Faze aliansa ku mpd ku PAICV pa konkore kontra reprezentanti di PAICV na Asosiason Nasional di Munisípius di Kabu Verdi. Es sa ta odja un situason. Gentis, é preokupanti tudu es situason li ki sta kontise. Pamodi es guvernu di mpd Maior inimigu di guvernu di mpd é ka PAICV, é Kambra Munisipal di Praia. Nhos ka ripara, djenti, si N ten razon, nhos fla-m si N ten razon ô N ka ten razon. Djenti, nhos fla-m si N ten razon ô N ka ten razon. Djenti, nhos fla-m si N ten razon ô N ka ten razon. Maior, maior inimigu, maior inimigu. di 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 inimigu, maior inimigu di MPD é ka Rui Semedo. E nhos odja un koza, é ka Rui Semedo, é ka Nunes, é ka sekretáriu, é ka diputadu na parlamentu. Kel-li ki raiu di partidu? Kel-li, ami ki ninga, dja nhos responde li. Dja nhos responde li pa N pode ben na mi. Maior adversáriu di MPD é ka PAICV, é Francisco Carvalho. É verdadi ou mintira? Se é verdadi, nhos da dedu pa altura. Djentis, se é verdadi, nhos da dedu pa altura. Maior inimigu di, di, di MPD, pa MPD, MPD ka sa ataka PAICV. MPD kre skodje un prizidenti pa el poi na PAICV. Abo kela, djentis, ke, abo go modi go ki, ki MPD ten ki skodje un prizidenti PAICV? Kili, kili é maior loukura, pamodi kuze ke sa faze? Pior disgrasia ki ta ten na mundu di kabuverdianu, keli é pior di ki Ukrania ku Rúsia. Pa MPD skodje un prizidenti di PAICV pa es ba konkore ileison, ker dizer, abo dja bu ka ten PAICV, bu ka ten MPD, bu ten un partidu. Já e ditadura na Kabu Verdi. Pamodi, nhos oia un konsekuensia ki ta ben tene. U CID ta pirdi diputadu, PP ta kaba, PTS ta kaba, tudu kes partidu pikinoti la nunka mas ka ta sai na vida pulitika dentu di Kabu Verdi. Abo dja komu nu ten kes 2 partidu ki era rival, gosi partidu, ami nka ta fau partidu pamodi gosi bu ka ta sai ma nen mo ku ta papia. Abo MPD ku PAICV, kel kupla di PAICV sta djuntu ku kupla, sta djuntu ku MPD. Abo si bu fazi kel unifikason la, kel é un bonba atónika na Kabu Verdi. Kel-li é pior di ki Carlos Veiga, kel-li é pior di ki Zé Maria Neves, porque ti Presidenti da Repúblika sta envolvidu na es koligason. Bu tene José Maria Neves, bu tene Ulisses Cabo, bu tene cúpula di PAICB. Gentis, kel-li é leva país pa un pa un lugar ki ka ten, ki ka se nen undi ta paradu. Nhos, nhos odja, gente, nhos odja ali. Por enquanto, nhos ta pensa na PICV, mi sa pensa na Cabo Verde. Abo ki kre kaba ku PICV? É Zé Maria Neves, é Nuias, é Rui Semedo, é, é, é Julião, é Filu, é Cristina Fontes, é Júlio Correia, é, é, é Ulisses Correia Silva, não sei como dele, tomara Deus que MPD acaba. Abo MPD mi ka sa preokupa ke no, mi sa ta preokupa e ku PAICV, ki algen di PAICV dja kre bira MPD. Abo keli, keli na ki mundu? Ka abo presidenti di partidu. Bu ta ba go parlamentu, bu ta ba fazi filmi. Abo ki filmi nho sa na el? Nho sa un bon teatru. Eli nhos obi di Francisco ganhandu PAICV kes teatru dentu di parlamentu la ta kaba. Nhos akredita? Eu, es é un monti ki é pa nhos a djobe otu trabadju. Pamodi, N ta fla nhos klaru, kes leviandadi ki sta dentu di parlamentu di PAICV la, bo kel é un levianu, bo mo ku tene un PAICV divididu na parlamentu. Diputadu, un é di skerda, kel otu é di direita. Bu tene, oi, oi, mo ki é MPD? MPD é un partidu, Ulisses Correia Silva é un, Ulisses Correia Silva é mo Mussolini, é mo Hitler, é moda Salazar. El é ka ta inporta. El é kel ki da-l na kabésa pa el faze. Nhos odja un kuza li, Napoleon Bonaparte. Nhos odja un situason li. E, Ulisses Correia Silva é fasista, é nazista, é tudu kel ala di ditadura ki izisti. Purki, nhos repara, abo dentu di parlamentu di PAICV, é un vergonha. Francisco ten ki toma es partidu li pa poi es partidu li na undi ki PAICV debe sta. Nhos odja li. Dentru di, di, dentru di parlamentu bu ten diputadus di PAICV saratxadu na meiu. Sa diputadu ki sta ku Ulisses Correia Silva. Sa diputadu ki tene proteson di Ulisses Correia Silva. Di PAICV, el é proteson di governu. Ora ki Janira ta papia, bu ta odja diputadus di PAICV tudu dizinteresadu, ka tudu, kel di kel ladu di Ulisses Correia Silva, ma PAICV dja kunpradu pa P, un banda di PAICV dja sta kunpradu pa MPD. Nhos oidi, N fika tristi, N fika tristi. Janira ta papia, bu ta odja, amigo, mi, pa enkuantu ainda nhos sa ta obiba Janira, boa Janira, xa-m poi pa nhos odja. Nhos, xa-m poi pa nhos odja. Xa-m poi Janira ta papia pa nhos pode oia ku nhos própi odju kuzê ki kontise. Pa, pa, pamodi ami N fla nhos, ami N dura ta faze live, ami N ta odja, ami N ta odja kel ki nhos ka ta odja. Nhos para li, undi kel parti. No para di riba. Nhos para di gente. Xa-m odja. Janira ta papia na parlamentu. Kel é Nuias. Nhos odja. Ki dia ki kela ta kontise? Nhos odja Francisco algun dia resebe algun kuza di presidenti di, di MPD? Francisco pa MPD é, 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 é moda Xuxu, é es é moda Xuxu ta kore di krus. Agora Nuias é mininu bunitu di MPD. Agora ki ligou na cabeça di kenha? Nuias, Nuias, Nuias Silva. Xa-m fla un coisa di Nuias Silva. Xa-m papia un kuza pa Nuias Silva li. Kanta N ta ta djobe kel di janeru. Xa-m papia un kuza pa Nuias Silva li. Gentis, N sa ta papia un kuza pa Nuias Silva li. Xa-m djobe. Ali, ali N atxa kel di janeru. Nhos odja un kuza li. Gentis, nhos odja un kuza li. I Nuias Silva. Nunka N odja un pulítiku ton baxu asin. Oji go N sa ta kalka pe na selerador pamodi ami, ami é un krítiku sosial, ami é un ativista, ami N ka militanti nau. Ami N ka meste ser pulítiku pa N ten vós. Ami nha vós Deus dan sima Deus dau di bo, so ke bo bu ka ta uzal porque bu ten medu. Ago nhos odja, Nuias, abo é pulitiku mas baxu ki N odja na vida pulitika di Kabu Verdi. Abo é ton baxu ki bu perde un oportunidadi di bu serba grandi algen, bu obiba ku povu di Kabu Verdi. Pamodi bo é ka segu, abo é ka stúpidu, bo é ka buru. Ki é un oportunidadi ki sin ki nhos ganhaba kel 15 kanbra, nhos meteba un sondajen, bo komu visi-prizidenti di PICV, pamodi bu ten puder, bu meteba un sondajen ki ta konpara i tudu militantis di tudu kes kandidatus, supostu kandidatu di PICV, ku Ulisses Correia Silva ta djobeda kal des ki tinha mas putensialidadi, nhos ta djuntaba na un so vos, PICV ta saiba. Gosi li nen nu ka sa perdeba tenpu ku kel tudu nhos oe kantu dinheru ki dja gastadu so nes viajens dentu des kanpanha interu. PICV ka ten dinheru. PICV sa pobri. Rui Semedo nunka ben Merka ben vizita militanti. Nuias nunka ben Merka ben vizita militanti. El ben komu prizidenti di kanbra. Gosi li ke sa ta ben pela primeira ves na kanpanha ben vizita militantis li na Merka. É un vergonha. Agora, PICV ka ten dinheru. Rui Semedo fla PICV ka ten dinheru pa sondajen. Mo ki PICV ka ten dinheru pa sondajen so nes kanpanha di kantu dinheru ki é gastadu? Si kre di kandidatu, nhos responde-m. Kau, es é irresponsável. Abo dinheru ki é rebentadu. Abo di kada viaja, nu es kel-li ta faze sugundu, es sta na São Vicente. Dja na São Vicente otu bes. Kel-li ta faze sugundu bes ki é São Vicente. Pa primeru bes ki é São Vicente ka pega. Ba pagadu algen na São Vicente pa pode ba intxi lugar pa ngana algen. Na São Vicente tudu São Vicente sa ku sa ku Francisco Carvalho. Agora modi ki é bo bu ta ba apresenta bu candidatura na São Vicente um bes, bu ta ben bu ta torna bai segundo bes. Oi kantu dinheiro ki es sa ta rebenta. Es ta mora Bron Vicente. Nuias Silva é é é é é, é mo ki N ta fla é kontinuason di polítika da Bron Vicente na MPD. Nuias Silva é kontinuason di polítika di MPD. Purkê? Nhos odja, abo PICV ka ten dinheru. Mo ku ta São Vicente dos bes, mo ku ta ba Mai, mo ku ta ba tudu ilha, bu ta ba tudu lugar. Bu ta ben Merka, bu ta viaja pa tudu lugar, PICV ka ten dinheru. Bu sa ta uza ki dinheru ki Nuias sa ta uza pa viaja? Dinheru di Kanbra ka pode uza. Nuias ka pode uza dinheru di Kanbra. Kanbra di Son Filipi ka ten dinheru pa Nuias sa ta viaja si atoa. Nuias ka sa ta ba tra dinheru di se bolsu pa ba paga viaja. I tudu viajas é pagu ku subsídiu. E ta bai inda ku diretor di gabineti di, di José Maria Neves, ki é Manuel Sanches. Es ta viaja pa tudu kau. Sal, Bovista, Santiagu, tudu lugar, tudu konselhu. Sen nisisidadi. Na fin, el ta ben toma uma dirota. Kuzê ki sa pu, kuzê ki sa kontise? Kel-li é, é di dinheru, José Maria Neves, Ulisses Correia, ki tene tudu es trabadju li di nuias ta konkore tudu kau. Ka tinha nisisidadi. PAICV ta, ta save money. When you save money, the money is power. You can use it useful. Not like crazy. You are spend money for no reason. You are waste time and waste money, waste energy and destroy PAICV. What's going on with you guys? Ka tinha nisisidadi des loucura li. Ki ta fazedu un sondajen, Rui Semedo fla ki sondajen ka pode fazedu. Ka pode fazedu sondajen pamodi PICV ka ten dinheru. Abo tudu kel viajen li ki Nuia sa ta faze, ta viaja tudu lugar ka ta da pa paga sondajen. É ka so Nuias ki sa viaja, ta viaja ku un ekipa kel. É ta é hotel, é tudu kuza, kumida, paga i bo ka ta viaja sen subsídiu. Ka ser un polítika viaja. Ala Kâmara Munisipal di São Filipe abandonadu. Kâmara São Filipe sta abandonadu. Sem nisisidadi. Kâmara di Francisco tanbê ten ki ta fika tanbê, pon Francisco sa ta viaja. Alén ki es ten substitutu, ma é, é, é ka sima presidenti. Ka tinha nisisidadi des tudu loukura. Kuzê ki ta fazedu? Tudu militanti na diáspora, na Amérika, na Europa, na Áfrika, na, na Cabo Verde, tudu ta unifikaba na un só i ta fazeba un kanpanha di através di nhos kanbra, sen nisisidadi. Tudu kanbra di PAICV ta fazeba un kanpanha na kanbra, pamodi 15 kanbra, 15 kanbra bu ta duminaba Cabo Verde interu na kanpanha, sen kansa kabesa i ku vós di povu li pa promove tudu, sen nisisidadi. Ki ten es géra di Zé Maria Neves ku Ulisses Correia Silva. É kes dos ómi la ki ten es prubléma li na, na PAICV. Ki tene Kabu Verdi kabésa baxu. Ki tene povu ta separa, militanti ta separa. Ti dentu di parlamentu, nhos odja kuzê ki es kria. Anhos é asasinu di PAICV pamodi dja Kambra di Son Filipi ka ten relasionamentu ku Kambra di Praia. Funsionáriu di ka. Nhos odja un prublema ki é kriadu dentu di PAICV. Nhos ta fla kel ex ki é prublema. Nhos analiza. Abo, Kambra di Son Filipi, Kambra di Santa Krus, Kambra di, di, di kel di Santu Anton, Kambra di Brava, Kambra di Santa Katarina di Fogu dja é kontra Kambra di di São Domingos, kantu Kambra di Santa Catarina di Praia, Praia, Cidade Velha, abo dja panha kambras di PICB, kel 15 kambra ganhadu, dja dividi, dja fika 6 kambra. Não, es é ka 3 não. Ó Roberto, es é ka 3. Roberto, Ah, kes 3, José Maria Neves, Ulisses Correia Silva e kel otu algen, é, kel otu 3, n ka é Rui Semedo, é es ki sta la. Agora, bu ten go Filu, bu ten, bu ten, bu ten Filu, bu ten, bu ten Rui Júlio Correia, bu ten Cristina Fontes, bu ten Nunes, bu ten sekretáriu jeral, kel é kes elites di PAICV. Agora, mo ki n ka ta persebe ki MPD faze un remodelason di, di governu, Pamodi Francisco? Mpd sa ta anda tudu kutelu pamodi Francisco? Nhos odja mpd se adversário já é ka PAICV pamodi el tene kel kupla di PAICV djuntu ku mpd. Gentis, so nos nu pode salva PAICV i salva Cabo Verde. Militantis di PAICV, so nhos pode salva PAICV i povu di Cabo Verde. Pur kauza, si nhos ben odja un kuza li inpurtantísimu, nhos obi un kuza muitu inpurtanti. É inpusível, ma N sta faze go na u pamodi bu ten ki pensa en tudu sentidu, 360 grau. Si PAICV fika xintadu kes algen la, la di riba, akredita, Ulisses ta fika más 5 anu na prizidénsia di di mpd y primeru ministru. José Maria Neves ta torna xinta más 5 anu la na puder. José Maria Neves ta sai, Ulisses ta pasa pa prizidenti di prizidénsia di Kabu Verdi. Nhos kre kontinua ku Ulisses Correia Silva? Kel é un pergunta ki N ta pergunta nhos. Prizidenti di Kabu Verdi, pa el sai, pa la poi gosé algen, porque ten un parseria. Ten un parseria, ten un parseria la sina. Nhos odja, abo Kabu Verdi ka di ses. Koitadu sa ta more. Koitadu sa ta sufri. Imigranti sa ta sufri. Família sa separadu. Nhos odja, kazamentu ka ten gosi. Família ka sa ta uni. Pobreza ka ta dexa pai ku mudjer djunta pa ten un família pamodi kaza ka ten. Nhos odja mininus tudu purki es mininus ki sa ta ben labanta ki Kabu Verdi ki es ta atxa na undi es ta bai si tudu joven sa ta sai. Abo bu ten nu tene un prigu ki é un prigu krusial. Abo dja é imigranti dja ta fitxa kurason tudu ta abandona Kabu Verdi. É abandonu di Nu ta kontinua ta ama Kabu Verdi, ma nu ta fla sin, nos dinheru nu ka ta poi mas. Imigranti ta ben fika ku menus di ba Kabu Verdi, menus di sustentu, menus di ba faze investimentu. Imigrantis propi ka kre ba Kabu Verdi pamodi ku kel sistema la. Bu ta bai bu ka se su ta ben. Kantu imigranti ke pirdi trabadju? Ago nhos analiza es sistema li. Ago u ki ta duen, N ta ba odja un parlamentu, N ta odja PICV divididu. Diputadus di PICV divididu. Uns ta Nhos odja un situason di kel-li nunka nu odja na nos vida. Ami nunka, djentis, ami di kel-li nunka N odjaba na nha vida. Pa diputadus ta sai, nhos obi, pa diputadus ta sai, pa diputadus ta sai, pa, pa pode, pa diputadus ta sai, pa pode bai ten na parlamentu, nhos repara di nhos ta odja, na parlamentu bu ten un diputadu do mesmu partidu separadu, kel-li na ki mundu? Nhos responde li, na ki país du mundu ki bu ta ten diputadu di un mesmu partidu divididu na meiu? Kel-li na undi ki bu ta atxa? Nhos responde-m. Nhos responde, jenti. Nhos responde-m. Kel-li é sô pa nhos tene un noson di situason ki país sa ta kontise. Nu sta na un momentu krusial ki gósi li nen parlamentu ka ta difende-nu. Parlamentu é puder lejislativu na undi ki dipu ta lebadu leis, ta ba aprizentadu leis. Gósi go bu ka ten opozison. Bu tene un paicv frajilizadu dentu di parlamentu. Pamodi un un banda ta papia un kuza, kel otu banda ta papia otu kuza. Ago nhos odja un situason di un país. É kel-li, é kel-li ki é realidadi ki sa ta kontise na vida pulítika di Kabu Verdi. Ki dia ki bu ta ten diputadus do mesmu do mesmu partidu na parlamentu kontra konpanheru? Nhos responde. Rui Semedo ku Nunes, es es asaltas kel ladu di MPD di direita, es es asalta parlamentu, es asalta konstituison, es es asalta puder lejislativu. Purki gosi li paicv ka paicv. Gosi paicv ten paicv ki é di direita, ten paicv ki é di skerda. I ten Francisco Carvalho ki é más grandi di ki paicv. Na ki país du mundu ki bu ta oia dimokrata ku republikanu na kongrésu, bu ta oia reprezentanti di republikanu kóntra republikanu? Nhos responde-m, na ki mundu ki nhos ta odja kel-li? Nhos responde-m. Nhos responde-m, nhos. Na, nhos ten ki responde-m li, pamodi kel-li é un situason pertinenti, un situason priokupanti. Ka pode kontise kel-la. Kel-la ka pode sa kontise, ka pode sa ripiti. Purke ki ka pode sa kontise, ka pode sa ripiti? Purke na Kabu Verdi, puder lejislativu sa ta ser asaltadu pa propi paicv i mpd dja faze koligason. Kuze ki N kre fla kada un di nhos li sin é muitu inpurtanti. Es trabadju li é un trabadju di nos tudu, di tudu kabuverdianu pa nu luta pa nu konpo Kabu Verdi, purki sima Kabu Verdi sta, sima situason sa ta bai, ka pode fika. Kabu Verdi ka pode fika asin. Nos imigranti nu skese si nu ka pega gosi li nu luta, nu djunta nu a enkontra ku Francisco. Oji ten enkontru di Francisco na Brockton i tanbe manhan ten na Rhode Island. You can do that. We need to respect. We need to respect freedom speech. We need to respect. I'm here for not against for United States of America. I'm gonna talk this very clear to let people to know what's going on. I'm here to protect my country. I'm not here against the United States of America. I'm so proud for United States of America. I'm very proud for this country. Because this country is the great country in the world. God bless United States of America. What I'm talking about because they try to block my life. They try to do something against to the revolution for my country. It's not against the United States. It's to save the country. It's to save the people is dying because poverty, no health care, no condition, no opportunity. And I believe in America support the people then fighting for to protect the people because he is the voice of the people. The integrity is very important. We need to protect our country. No one, no organization is going to protect our country if it's not us. This is why then I'm stand for that. Kuzê ki N krê fla kada un di nhos li sin é very inpurtanti, gentis. Nu debe ten muitu atenson. We have to have to understand what's going on. We need to change our country to be like United States of America. We love this country. We love, we love America. This country is the best country in the world. We love here. Yeah, we need to make Cape Verde like here, free to talk, to express, to change, to move. The poverty has to be less, to, to have a healthcare opportunity, job. We need to have hospital condition for to people to live. Huh? We cannot have a country like that with corruption, corrupt peoples. Huh? Kel-la ki nu é. Nton, kuzê ki N krê fla kada un di nhos li sin é mutu inpurtanti. Nu ten ki luta pa Kabu Verdi. Agora, nu analiza li nu odja. Nu tene un PAICV divididu entri dos PAICV. Nu tene un PAICV ki é di skerda, ki é orijinal, nu tene un PAICV ki é di bandidu i di koruptus. Nu tene un PAICV ki é di MPD. Nton, kuzê ki anos nu debe faze? Nu debe di mostra ki di faktu nu ten ki salva PAICV. Militantis di PAICV, muitu inpurtanti. Militantis di PAICV, muitu inpurtanti. Bo nes mumentu li ki é salvason di PAICV. Purki si bu ka salva PAICV, Ulisses Correia Silva ta ben goberna nhos moku, PAICV ta kaba. MPD ta ben kontrola nhos moku pamodi PAICV ta kaba. Kuzê ki N krê fla kada un di nhos li é muitu inpurtanti. PAICV é di nos tudu. PAICV é partidu di povu. PAICV é liberdadi. PAICV é vida. PAICV é povu di Kabu Verdi. Pur isu ki N ta fla kada un di nhos, é muitu inpurtanti nu toma es atenson li, purki Kabu Verdi é di nos tudu, é para todos, é un Kabu Verdi ki é pa nova jerason. Nu ka pode dexa José Maria Neves, Presidenti di Repúblika, nu ka pode dexa Primeiro Ministru Ulisses Correia Silva, nu ka pode dexa Nuias, nu ka pode dexa i Rui Semedo kria-nu tudu es disgrasia. Nu ka pode dexa. Gentis, nu ka pode dexa es situason kaba na Kabu Verdi. Nu ka pode. Nhos sabe pamodi ki nu ka pode? Purki Kabu Verdi é di nos tudu. Nu ten ki finka pé, nu ten ki luta pa kon ki nos país muda. We need to fight for our country. We need to support our country. We need to change our country. We need to take care our country. We have a people dying because is no ambulance, no evacuation. We have a people dying because they don't have a food. We have a people living in family living in garbage. Huh? It's very sad. People, it's very sad what's going on. We don't have transportation. No ship, no aeroplane. We are islands. We don't have opportunity, no job. We don't produce anything. Everything we sell. We sell the country, we sell the ocean, we sell the, the airport, we sell, we sell everything that we have. What's going on with us? Kuzê ki sa ta pasa ku kabuverdianu? Kuzê ki sa ta pasa ku povu di Kabu Verdi? Kel-li é pergunta ki N ta dexa nhos. Kuzê ki sa ta pasa ku povu di Kabu Verdi? Kuzê ki sa ta pasa, gentis? Nhos responde-m. Kuzê ki sa ta pasa? Kual é prubléma ki nu tene? Nhos responde-m. Kual é prubléma ki nu tene? Nu ten ki, nu ten ki, we need to find solution for that. And everything is in our hand. We are living democracy. Ah? Nu sa ta vive na Nu sa ta vive na demokrasia? Kel-li é un pergunta ki N ta faze nhos. Nton, nes mumentu li, é krusial. Francisco Carvalho é kel ómi ki ben ki ben salva Kabu Verdi. Sima Washington, sima Lincoln, sima Jefferson, sima tudu kes grandi ómi di Stadus Unidus, sima kes grandis ómis revolusionáriu ki revolusiona ses país, kes grandis ómis di nómi. Anos nu ka ten di nos. Anos nu ka ten algen pa luta pa nos. É Francisco Carvalho. É kenha ki bu sa ta ben poi pa bu da bu konfiansa? Nhos responde-m, É kenha ki bu sa ta ben da pa muda vida di povu di Kabu Verdi? Nhos responde, gentis. É kenha ku sa ben da es responsabilidadi? Bu kre pa fika sima sta? Nuias Silva, Rui Semedo, Julion, Cristina Fontes y Filu, Júlio Correia, kes algen di PAICV li, José Maria Neves, kes algen di PAICV li, gentis, kes é algen pa nu skese des, pamodi es dja é ka PAICV, kel PAICV ki é, es é ka é, es é ka PAICV, aes é un sistema djuntadu ku mpd. Gosi dja es faze parseria. Abo go bu ta ba mete bu kabesa djuntu ku kes algen la? Bo ki é militanti. Na undi ki bu ta ba para? Responde-m. A es tudu es sa ta xinta, es sa spera un lugar pa es ba xinta ses taxu. Es tudu es sa ta djobe lugar di es ten pa es kontinua ta vive a kusta di stadu, di dinheru di povu, di mama. Abo go, bo ki é militanti ki sa ta kóre ses tras, kuzê ki bu sa ta ba benefisia del? É bu filha ta ser prostituta? É bu fidju ta ser matadu? É bu fidju ta ba entra na droga? É bu fidju ta ba vive na rua? É bu fidju ka ta ten trabadju? É ki ospital ka ta ten medikamentu, ka ta ten kama, ka ta ten oportunidadi di un algen konsigi sai di país pamodi tudu imigrason sa ben fitxa. The immigration is gonna lock the door soon. Imigrason sa ben fitxa porta sertu. Ka ten kau. Ka ten kau di bai. Nhos, kuzê ki bu kre pa Kabu Verdi? Un governanti ki ten 9 anu na puder ka faze un ospital? Ku 50 milhons di euro. Gentis, 50 milhons di euro, Ulisses Correia Silva ka faze ospital na Praia. Kuzê ku sta spera? Na fin di un anu ki sen faze ospital? Na fin di un anu ki sen ben pô nu avion? Na fin di un anu ki sen ben pô nu barku? Na fin di un anu ki sen faze na aeroportu, es ta ben stendi aeroportu? Na fin di un anu ki es ta ben faze portu di maritimu? Na fin di un anu ki es ta ben poi peska? Na fin di un anu ki es ta ben kria universidadi? Na fin di un anu ki es ta ben ten kuléjiu? Na fin di un, na fin di un anu kuzê ki el ta pode faze? Nhos responde-m, 9 anu na puder el ka faze nada. E faze un kaja inkadjadu. Nhos odja, merkadu di koku sta la inkadjadu, un lixu di 10 milhons di dóla, sen inkéritu, sen nada. Pur isu ki N sa ta fla nhos, gentis, nu toma atenson. N ta dizeja nhos tudu muitu boa noiti, muitu boa tardi, muitu bon dia. Kel-li é un vídiu di oji sô pa nhos toma atenson, purki Nuias Silva é un disgrasia di Kabu Verdi, nen é ka di PAICV. Nuias Silva é un disgrasia di Kabu Verdi. E ngana-m. E faze obra la Fogo ku 56 pur sentu aprovadu. Trabadju ki Francisco faze ta kubri Fogo interu. Trabadju ki Francisco faze ta poi ta poi karta sirkula Fogo interu. Na Alkatron. Francisco Carvalho, trabadju ki Francisco faze, kel kel 600 kaza di banhu ki Francisco faze dentu di praia, ta da pa poi na na Musteru interu. Inda o Musteru ka ten más ten é é ka ten más di 600 kaza sen kaza banhu, bo la é pikinoti ten poku populason, o na São Filipe. Pamodi kazas tudu ten kuartu banhu, alguns ki ka ten. Na praia son milharis. Pamodi praia ten más di 200 mil populason. Nhos tene sentidu? Nhos tene sentidu kuzê ki N fla nhos? I sen dinheru di guvernu, sen apoiu di guvernu. Pur isu ki N ta fla nhos un kuza muitu inpurtanti, es luta li é un luta di nos tudu. Kabu Verdi é di nos tudu. Kabu Verdi é di nos. Nton ka nu dexa bandidus, kuruptus, ladrons, fidjas da mai tra-u kel ki é di di bo. Purki bu ten direitu di difende bu país. Purki nos nu ta móre nu ta dexa fidju, nétu, bisnétu. Kuzê ki nu sta dexa nos fidju, nos nétu, bisnétu? Nhos risponde-m, nen txon es ka ta ten. Nen mar es ka ta ten, nen pexi es ka ta ten, nen oportunidadi es ka ta ten, nada es ka ta ten. Nhos sa ta odja un situason ki país sta nel. Nton, pur isu, N ta fla kada un di nhos li, gentis, nhos konpartilha es vídiu di u másimu pusível, share it for everywhere, because we need to change our country, we need to do something. Never say that is impossible. It's possible and it's in your hand. Grandi mal é pamodi nhos ka sabe ki puder sta na nhos mon. Militantis di PICV, nunka bu tinha valor. Francisco tene nhos na boka di tudu mundu gosi li. Francisco tene militantis di PICV tudu na tudu lugar di mundu. Tudu algen sta spera pa nhos. Anhos é algen más inpurtanti nes mumentu li. Pur isu ki N ta fla nhos, nhos vota tudu na Francisco Carvalho, purki é un inperativu, é un koiza ki é obrigatóriu. É ka, ka ten dôs, é un, é Francisco Carvalho. Nu ta konta ku prezénsa di nhos tudu oji na Asosiason Kabuverdianas di Brockton, ki é 4 óra di tardi ti 6 óra. Dispôs, tanben ten un jantar ki é di Dia das Mulheres, ki é selebrason di mulheres kabuverdiana, la na Santana, ki ta abri porta 8 óra di noti, Francisco ta ba sta la. I dispôs, manhan, dumingu, nu ten na Pawtucket, la na CAD, CACD, ki é Asosiason Kabuverdiana di Rhode Islands, ki é na Pawtucket, ki é di duas óra ate 6 óra di tardi. Ka nhos perde es oportunidadi li di nhos ba ten enkontru ku futuru Primeru-Ministru i Salvador di Kabu Verdi, salvador di imigrantis. Imigranti ku dinheru, ma tudu mortu pamodi nos sonhu ser matadu pa bandidus, kuruptus, ladrons, mentirozus, prometidoris, pesoas ki ka ten nada di danu. Pulítikus di Kabu Verdi ka ten nada. Óras ki N ta fla si é ka son pa mai 100 pur sentu, mas bai, kel sistema di Kabu Verdi ka ten nada di danu, é di toma-nu. Danu, nada. Ok? N ta dizeja nhos tudu muitu boa noiti, muitu boa tardi. Francisco, riba la. Tankiu, tankiu, Deus ku nos. Txau, txau, txau.